מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת סוכה, דף י"ב עמוד ב'. לאמיר נעמען די דריטע שורה פון אויבן די לעצטע ווארט. אמר רב יהודה אמר רב. קומט רב יהודה אמר רב, און ער זאגט מען האט ביז אהער גערעדט פון זאכן וואס איך קען ארויף לייגן אויפן דאך, האבן מיר גערעדט פון חבילי קש, חבילי עצים, חבילי זרדים, קען איך יא לייגן קען איך נישט לייגן, האט די משנה געזאגט ניין, ווילאנג ס'איז אין א פעקל קען איך עס נישט ארויף לייגן. און די גמרא האט שוין ארום געשמועסט וואס איז די סיבה. עס קומט רב יהודה אמר רב און ער גייט אונז דערמאנען נאך עטליכע זאכן וואס זיי זענען אויכעט זאכן וואס איך האב א קלער, קען איך עס יא ארויף לייגן אויפן דאך, קען איך זיך מסכך זיין מיט דעם צו נישט. איז אמר רב יהודה אמר רב, סיככה בחיצין זכרים. א מענטש האט גענומען א חץ, א שפיז. יעצט דער שפיז איז געמאכט געווארן פון צוויי חלקים. איך האב די שטיקל האלץ, וואס מיט דעם האלט איך עס, און פון פארנט האב איך א שטיקל מעטאל וואס דאס איז די שפיציגע זאך. יעצט דאס איז קלאר, איינמאל זיי זענען מחובר צוזאמען, האב איך דא א כלי, ס'איז א דבר שמקבל טומאה, און אוודאי קען איך נישט גיין דאס נוצן פאר מיין סכך. די שאלה איז דא, ווען זיי זענען נאך separate, איך האב דא א שטיקל האלץ. יעצט וויאזוי האט עס אויסגעזען? דער שטיקל האלץ גייט אריין אין א לאך וואס איז צוגעגרייט אינעם מעטל שטיקל, און אזוי שטופ איך עס אריין אינעווייניג. דאס הייסט ער איז די זכר, די שטיקל מעטל פון פארנט איז די נקבה, און אויף דעם זאגט רב יהודה אמר רב, סיככה בחיצין זכרים כשרה. גיי זיך נוצן מיט אזא שטעקן, דעם שטיקל האלץ, געזונטערהייט, קענסט עס נוצן פאר דיין סכך. און די סיבה איז זייער פשוט, ווילאנג ס'איז נאר א שטיקל האלץ, ס'איז דאך נישט קיין כלי קיבול, איז עס נישט א זאך וואס ווערט טמא, און אויב אזוי געזונטערהייט, לייג עס ארויף אויפן סכך. ווייטער זאגט ער פארקערט אבער, אויב ס'איז אבער בנקבות, אויב אבער ס'איז פארקערט, די שטיקל מעטל דאס איז די גלייכע זאך, אין דעם שטיקל האלץ איז דא א עפענונג וואס אין דעם שטופ איך אריין דעם שטיקל מעטל, דעמאלס זאגט ער פסולה, איז עס פסול. די שטיקל האלץ האט דאך א לאך, ער איז דאך א כלי, ער איז א זאך וואס קען מקבל דא זיין א צווייטע זאך, אויב אזוי איז ער א זאך וואס קען ווערן טמא, אה דו קענסט ווערן טמא, אוודאי קען איך דיך נישט גיין נוצן, דו קענסט נישט זיין דעם סכך פאר א סוכה. און אויף דעם פרעגט די גמרא, זכרים כשרה, ביי די זכרים האסטו מיר געזאגט אז ס'איז פשוט, אז ס'איז כשר, און אויף דעם פרעגט די גמרא פשיטא, וואס איז די גרויסע חידוש דא? ס'איז נישט קיין כלי, ס'איז נישט קיין זאך וואס קען ווערן טמא, און וואס איז די גרויסע חידוש אז איך קען דאס נוצן פאר מיין סכך? און אויף דעם ענטפערט די גמרא, מהו דתימא נגזור זכרים אטו נקבות, איך וואלט דא געהאט אפשר צייט צו זאגן, אז אפשר דארף איך גוזר זיין, אז איך וועל לאזן נוצן די חיצין זכרים, עסטו שפעטער גיין אויך נוצן נקבות. און אויב אזוי קומט דאך אויס די נקבות איז דאך יא א פראבלעם, וואלט אפשר געווען א צד צו זאגן זכרים מעגסטו אויך נישט נוצן. קא משמע לן, קומט רב מיר מחדש זיין זאגן ניין, כ'דארף נישט מורא האבן. חיצין זכרים דאס קענסטו יא נוצן, חיצין נקבות דאס קענסטו נישט נוצן. זאגט די גמרא ווייטער בנקבות פסולה, האט מען געזאגט ביי נקבות איז דאס פסול, און אויף דעם פרעגט די גמרא ווייטער, פשיטא וואס איז די גרויסע חידוש אז ס'איז די נקבות, פשט מיין שטיקל האלץ איז דער וואס איז מקבל די צווייטע זאך, די שטיקל מעטאל גייט אריין אינעם האלץ אינעווייניג, איז ער דאך א כלי קיבול, איז ער דאך א זאך וואס ווערט טמא, אויב אזוי וואס איז די גרויסע חידוש אז איך קען אים נישט נוצן פאר סכך? און אויף דעם ענטפערט די גמרא, מהו דתימא בית קיבלא אתי למלאות לא שמיה קיבול, איך וואלט געהאט א צד צו זאגן, אפשר דא איז דאס נישט קיין כלי קיבול, ווייל למעשה די שטיקל כלי קיבול איז א זאך וואס וועט זיין אייביג אנגעפילט, די מינוט וואס איך לייג אריין דעם שטיקל מעטאל אינעם האלץ אינעווייניג, איז דאך די לאך אנגעפילט, און אזוי בלייבט עס פאר אייביג. און אויב אזוי וואלט איך געהאט אפשר א צד צו זאגן אז דאס הייסט נישט קיין כלי, דאס איז נישט א זאך וואס קען ווערן טמא, מעגסט עס נוצן פאר דיין סכך. קא משמע לן אויף דעם זאגט מיר רב ניין זאלסטו וויסן דאס גייט נישט, וויבאלד פארט קען עס מקבל זיין, איי עס איז נאר פאר א קורצע צייט שפעטער זיין אנגעפילט, ס'מאכט נישט אויס, ס'איז א זאך וואס קען איך אויפכאפן, ס'האט א כלי קיבול, איז א זאך וואס קען ווערן טמא, קענסט עס נישט גיין נוצן פאר דיין סכך פאר דיין סוכה. זאגט די גמרא ווייטער, אמר רבה בר בר חנה אמר רבי יוחנן, סיככה באניצי פשתן. לאמיר דא מאכן א שטיקל הקדמה. א מענטש וויל גיין נוצן פשתן, פלאקס, דאס וועט זיין זיין סכך. יעצט די פלאקס אזוי ווי ס'איז קומט ארויס פון פעלד, איז עס א דבר שגידולו מן הארץ, א זאך וואס קען נישט ווערן טמא, פערפעקט נישט קיין שום פראבלעם. די מינוט וואס דו הייסט אן הייבסט אן צו באארבעטן דיין פלאקס, און ס'ווערט שוין א זאך וואס דו קענסט מאכן א פאדעם דערפון, דאס הייסט דו הייבסט עס אן צו טוישן און דו גייסט עס וועלן נוצן דאס, איז at some point איז עס א זאך וואס ווערט טמא, כאטשיג נאר לגבי נגעים, אבער ס'איז א זאך וואס קען ווערן טמא, און אויב אזוי דארפסטו עס אויפהערן צו נוצן און דו מער קענסט עס נישט נוצן אלס סכך. און אויף דעם זאגט ער אזוי. כדי צו פארשטיין אבער פארדעם די גמרא, דארף מען פארשטיין, כדי צוצוגרייטן דעם פשתן מען זאל אים קענען נוצן, דארף ער אדורכגיין דריי שלבים. די ערשטע שלבים איז, די ערשטע שלב איז איך דארף עס ווייקן אין וואסער. איך נעם די פשתן, איך ווייק עס איין, דורך דעם ווערט ער ווייך, דורך דעם ווערט ער לייכטער צו ארבעטן מיט אים. נאכדעם די צווייטע שלב איז, איך הייב עס אן צו קלאפן, ס'גייט אריין א פרעס, מען הייבט אן צו separate ן די גוטע חלק מיטן שלעכטן חלק. שפעטער די דריטע חלק איז, מען דארף עס גיין קעמען. די מינוט וואס ס'איז אויסגעקאמט, אה, יעצט האב איך דא דעם פשתן, יעצט בין איך גרייט צו גיין מאכן פעדעמעס דערפון. און אויף דעם זאגט רבה בר בר חנה אמר רבי יוחנן, און ער זאגט אזוי, סיככה באניצי פשתן. אויב האט ער זיך מסכך געווען מיט אניצי פשתן, וואס מיינט דאס? וועמיר שוין זען, איז די הלכה אז ס'איז פסול. אניצי פשתן מיינט, איך האב שוין געמאכט אלע דריי שלבים, איך האב עס שוין איינגעווייקט, איך האב שוין געהאקט אויף דעם, איך האב עס שוין געקעמט, אין דעם פאל זאלסטו וויסן זאגט רבי יוחנן, אניצי פשתן, דאס איז אוודאי פסול, מען קען נישט גיין נוצן דאס פאר'ן סכך, ס'איז א זאך וואס קען ווערן טמא לגבי די נגעים, איז דאס נישט א זאך וואס דו מעגסט דיך מסכך זיין, איז אז דו האסט גענומען אזא זאך, דו האסט דאס גענוצט פאר א סכך, אוודאי איז דאס פסול. גייט ער ווייטער און ער זאגט בהצני פשתן, אויב ס'איז געווען הצני פשתן, דאס מיינט מען האט נאך גארנישט געטון דערמיט, ס'איז א raw material, דעמאלטס געזונטערהייט, כשרה דאס אוודאי כשר, ס'איז נאך רוי, ס'איז דבר שגידולו מן הארץ, ס'איז נישט א זאך וואס קען ווערן טמא, כשרה געזונטהייט קענסט עס נוצן. אבער זאגט ער, בהשנו פשתן, בהשנו פשתן, איני יודע. דא ווייס איך נישט וואס די הלכה איז. דאס הייסט רבי יוחנן זאגט, השנו, איך ווייס נישט וואס די הלכה איז ביי דעם. קען זיין ס'איז יא כשר, קען זיין ס'איז נישט כשר. יעצט דאס איז קלאר, השנו נישט א מצב וואו מ'האט נאך גארנישט געטון, ווייל אויב נישט וואלט עס געווען אוודאי כשר. ס'איז אוודאי נישט א מצב וואו מ'האט שוין אלעס געטון, אוודאי איז עס פסול. דאס הייסט די השנו ליגט דא ערגעץ אינמיטן. און אויף דעם זאגט די גמרא יעצט והשנו עצמו איני יודע, מה נפשך? לאמיר זעהן וואס איז געווען דא די קלער, וואס איז געווען די שאלה פון די השנו וואס ער זאגט איני יודע דא ווייס איך נישט וואס ס'איז, און אויף דעם זאגט ער אזוי, די קלער וואלט געקענט זיין אי דייק ולא נפיץ השנו קרי ליה, כ'וואלט געהאט א ספק אפשר ווען רבי יוחנן זאגט איך ווייס נישט, רעדט ער פון השנו וואס מ'האט שוין געמאכט די ערשטע שלב, מ'האט עס געווייקט, מ'האט שוין געמאכט די צווייטע שלב, און מ'האט עס געקלאפט אויף דעם, מ'האט עס געפרעסט, און אויף דעם זאגט ער איין מינוט, דאס איז השנו, איך האב שוין עפעס געטון דערמיט, כ'האב שוין געמאכט שלב א', כ'האב שוין געמאכט שלב ב', דא ווייס איך נישט, הייסט עס שוין גענוג באארבעט, און יעצט איז עס א זאך וואס קען ווערן טמא, און אויב אזוי קענסטו עס נישט נוצן פאר דיין סכך. אבער, אבל תרי ולא דייק, דאס הייסט קען איך מדייק זיין פון דעם, אבער וואלסטו געמאכט נאר איין זאך דערפאר, וואלסטו נאר געמאכט די ערשטע שלב נאר געווייקט, דעמאלס, אבל תרי ולא דייק, דעמאלס הצני קרי ליה, פאלט עס נאך אריין אין די קעטעגארי פון הצני, און אויב אזוי דאס איז אויכעט כשר. דאס הייסט הצני וואס דו האסט מיר געזאגט לכתחילה איז כשר, און דו האסט מיר געזאגט דאס מיינט דו האסט נאך גארנישט געטון, קען זיין אז פון רבי יוחנן איז אבער משמע אז אפילו דו האסט שוין יא געטון די ערשטע שלב איז דאס נאך אלץ okay. צוויי שלבים אויף דעם זאגט איך ווייס נישט, אבער אויב מאכסטו נאר ערשט איין שלב, קען זיין דאס פאלט אריין אין הצני אויכעט. או דילמא, אדער אפשר קען איך דיר זאגן ניין, תרי ולא דייק נמי השנו קרי ליה. קען אבער זיין ווען רבי יוחנן זאגט השנו ווייס איך נישט וואס ער מיינט, איז בעצם מ'האט שוין געמאכט איין שלב, און נאר איין שלב האט מען געמאכט, און אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן אז מ'האט שוין געמאכט איין שלב, מ'האט שוין אנגעהויבן צו באארבעטן, איני יודע, דא ווייס איך נישט. דאס הייסט אלע דריי איז זיכער פסול, גארנישט געטון איז זיכער כשר. השנו קען זיין מיינט עס אדער מ'האט שוין געמאכט איין שלב דערפאר און אויף דעם זאגט ער איני יודע, אדער קען עס זיין ניין ס'מיינט נאר ווען דו האסט געמאכט צוויי שלבים דעמאלטס איני יודע, און פון דעם קומט אויס אויב מאכסט נאר איינס אפשר צו זיין okay אויכעט. און דאס איז געווען דא די ספק, און די גמרא קומט נישט צו קיין תשובה, די גמרא זאגט נישט okay למעשה וואס איז, די גמרא קלערט נאר, ערשטנס וואס מיינט השנו, מיינט עס מ'האט געמאכט ביידע שלבים מ'האט נאר געמאכט איין שלב? און אויב מיינט עס מ'האט געמאכט ביידע שלבים, וואס איז אויב מ'מאכט עס נאר איין שלב? פאלט עס אריין אין דעם כשר'ע חלק פון הצני? אדער ניין דאס פאלט נישט אריין? און די גמרא למעשה פארענטפערט עס נישט. זאגט די גמרא ווייטער, אמר רב יהודה, הני שישי ושפצרי, מסככין בהו. זאגט ער אזוי, איך האב אזעלכע בלעטער, שישי איז ferns, ס'הייסט עפעס א סארט בלעטער, אדער ושפצרי איז אויך עפעס אנדערע סארט בלעטער ווי מ'זעט דא אויפן בילד, זאגט ער די הלכה איז מסככין בהו, מ'קען זיך גיין מסכך זיין מיט דעם, ס'איז בעצם א זאך וואס מ'קען אפשר עסן, אבער דאך, ס'איז נישט קיין מאכל בני אדם, ס'איז נישט קיין זאך וואס נארמאל עסט מען, אויב אזוי איז דאס נישט א זאך וואס ווערט טמא, און אויב אזוי געזונטהייט קענסט דיך גיין צודעקן דערמיט. אביי אמר, אביי האט אבער צוגעזאגט, צוגעלייגט און געזאגט אזוי, בשישי מסככין, מיט די סארט בלעטלעך מיט דעם קענסטו דיך יא גיין צודעקן, אבער בשפצרי, אבער די בשפצרי די סארט בלעטלעך ניין, לא מסככין, מיט דעם קענסטו דיך נישט גיין מסכך זיין. מאי טעמא וואס איז די סיבה? אויף דעם זאגט אביי, כיוון דשרי ריחייהו, וויבאלד עס האט עפעס א שמעק, די שופצירי האט עפעס א געוויסע שמעק, אויב אזוי שביק ונפיק, עט ער ארויסגיין פון די סוכה. און פאר דעם וויל איך נישט לכתחילה זאלסט גיין נוצן דאס פאר די סכך. הגם בעצם א סכך פאר זיך אליינס, איז נישט קיין זאך וואס איז מקבל טומאה, ס'איז גידולו מן הארץ, דאס אליינס וואלט נישט געווען דעם פראבלעם, אבער די שמעק, דאס איז א פראבלעם, און איך האב מורא דו וועסט ארויסלויפן פון די סוכה. פאר דעם זאגט אביי גיי דיך נישט נוצן מיט אזא סארט סכך. אמר רב חנן בר רבא, זאגט רב חנן בר רבא, הני היזמי, איז אויך עפעס א סארט בלעטלעך, איז אביסל שטעכדיג פון די זייט, אזעלכע בעריס וואקסן אויף דעם, אדער והיגי, איז אויך אזעלכע bushes וואס זענען זייער שטעכעדיג, מסככין בהו קען זיך גיין מסכך זיין מיט דעם. קומט אביי און זאגט אביי אמר בהיזמי מסככין, מיט די היזמי, מיט דעם קענסטו דיך גיין מסכך זיין, דאס איז די ערשטע פון זיי מיט דעם קענסטו דיך מסכך זיין, היזמי איז okay, אבער בהיגי, אבער מיט די שטעכעדיגע פון די thorns, דארטן, נוץ נישט די בלעטלעך פון דארטן, בהיגי לא מסככין. מאי טעמא, זאגט ער וואס איז די סיבה, ווייל כיוון דנטרי טרפייהו, וויבאלד די בלעטלעך פאלן אראפ, שביק לה ונפיק. ווייטער די בלעטלעך האלטן איין אראפפאלן דארטן, איז זאגט ער דער מענטש איין מינוט, דא זאכן פאלן מיך אראפ א גאנצע צייט, לויפט ארויס פון א סוכה, איז פאר דעם זאגט אביי, הגם בעצם ס'פעלט נישט אינעם פסול אין דעם, ס'איז נישט פסול, ס'איז נישט קיין דבר מקבל טומאה, ס'איז נישט קיין זאך וואס איז נישט גידולו מן הארץ, ס'וואקסט, ס'וואקסט, ס'איז נישט מקבל טומאה, אבער היות די בלעטלעך פאלן אראפ איז דאס א זאך וואס גייט שטערן דעם מענטש, און eventually עסטו גיין אויפן נערוון עסטו ארויסגיין פון די סוכה. פאר דעם זאגט אביי, גיי דיך נישט נוצן מיט אזא סארט סכך.